de 5 años. Aquí estamos en el desierto de los leones. Hoy les voy a mostrar el bosque. Estamos en el bosque de los en el ¿cómo se llama? Desierto de los leones. Aquí ahorita les voy a mostrar a mi papá. Aquí está mi papá. De hecho, tuvimos un pequeño retraso. Ahorita vamos a bajar hasta allá. Ahorita les voy a explicar por qué. Y se estarán preguntando, ¿por qué fuiste al bosque? Mi papá me ubicó. Llevo mis palos de supervivencia para hacerlo como si fuera muy profundo. Uy, las aguas termales. ¿Qué pasa si me meto? ¿Me congelaría? A ver, déjame verificar. ¿Y? Sí, esta foto la debemos hacer para mi canal. Hola, ya sale. Ahora tengo la duda, ¿cómo me vas a cachar? Vamos, solo habrá una opción. Ya, ahora ¿cómo me cachan? Lo tendré que hacer a la antigua. Corriendo. Ay, ay. No sé si sería que veas. ¡Oh! ¡Encontré dos varas! Oye, creo que vi una ramota. Creo que veo una ramota. Esta es la ramota para ti. Tengo ramota para que subas. Ya le encontré una ramota a papá. A papá, ma. ¿No? ¿A dónde vamos? De ese lado. ¡Oh, de ese! Por si hay una montaña y no hay en dónde subir. Por eso traje los palos, ma. Uno nunca sabe qué nos podemos encontrar. ¡Uy! ¿Qué es vértigo? ¡Oh, ya lo hice! ¿Lo hice? Se me limpié más. ¡Ya! ¡Adiós! Es de repuesto por si se nos pierde uno. Es muy pequeña. ¿Por eso? Va, agarra, ese es para ti. Pero para ver si no se nos pierden. Por ahí estábamos antes. ¿Es otra? ¿Parecida? ¿Por dónde vamos? Y tendremos que hacer la de Donkey Kong. Ahorita tendremos que subir por ahí, ma, con los palos. Sí, pero pon tus manos así. Oye, una pieza. A ver, por aquí. Tendremos que hacer la de Donkey Kong, que está empinado, ma. ¡Ah, por acá! Por aquí sí, está un poco empinado. Así que les recomiendo que usen sus palos así. Pero estoy bien. Uy, bichos. Ahorita vamos a poder rodar. En mis tiempos así eran. Sí, así. Teníamos que ubicar y ver si no había un árbol. Así le hacía para rodar. ¿Por dónde? ¡Oh, ya vi! ¡Voy a hacer cannonball! La cosa giratoria como una bola de boliche. Primero me tengo que acostar y luego tengo que rodar. 1, 2, 3. Dije que así eran en mis tiempos. Te siento muy rico. Ma, hazlo. Te quito los palos. ¿Me los cuidas, pa? No los tires. ¿Para dónde ruedo? Ok, lo voy a hacer al estilo Cannonball. 1, 2, 3. ¡Ah! ¡Oye! ¡Descubrí algo! Eso estuvo bien rico. Lo debiste haber hecho conmigo, pa. ¿Y los otros palos? Los tiraste. Mira, aquí parecía una fogata. Aquí ya se rompió. Bueno, voy a seguir rodando hasta que encuentre algo sospechoso. Una. Un poco. Perdón.
No, pero me voy a caer. No, sí. No. Mira, me voy a ir rodando. Ah, entonces voy. ¡Ah! ¡El Estelo Cannonball! Ay, no. Ahí me voy a chocar contigo. No, pero aquí me voy a chocar con este tronco. ¡Ah! Pero me voy a caer. Segura, ma. Y si me caigo, tú me pagas todo mi hospital. Ah, ya te entendí. Tendría que hacerlo por acá. Y si no aguanto, me voy a regresar para allá. Ok, al estilo Cannonball. ¡Ah, Cannonball! Desde acá. ¡Aquí estoy rodando! No, de aquí para acá, ¿ok? ¡Ah! ¡Mi Bambi mío! Pero me pinche. Pues sí, de aquí a acá, porque acá ya abierto el paso, no hay nada. ¿Y en dónde? ¿Y cómo De ahí. ruedo? Desde ahí, desde aquí. Ok. ¿Por qué te pones el micrófono? No lo sé, tu papá. Ya, al revés, para acá. Yo te cacho acá. Segura, y si no Segura. me cachas, me pagas todo mi hospital. Ok. Voy a dar un poco más de impulso. ¡Ya! ¡Estoy listo! ¡Cuando puedas! Es que te voy. ¡Ay, me pincho! ¡Ah, me pinché! A ver, ven, te ayudo. ¡Ah! ¡Voy a robar! ¡Ah, roba! Ah, bueno, ya, gira. ¡Ah! Gira. ¿Ves? ¡Ah, mi mano! ¿Qué le pasa? Había una rama. Oh. ¡Ay, mi espalda! ¡Pobre espalda! ¡Ay, qué mal! Bueno, de hecho eso estuvo divertido. Pero hay que seguir explorando. Más ¿Para para allá? arriba. No, más para arriba no, porque ya el problema va a ser la regresada. Sí, es cierto. ¡Ay, los palos! ¿Qué pasa? ¡Ahí hay uno! ¡Ahí hay uno! Aquí está el mío. Aquí está el mío. Esos dos son nuestros. Creo que no nos necesitabas. Creo que el de mamá. Mira, Era toma, de este. aquí sale el musgo. Ma, ven. ¿Ya viste? ¿Qué es musgo? Este ¿Qué? verde. ¡Casco! Este ¡Ya! verde es ¡Vente! musgo. ¡Ven! Este verde se usa para Allá no le... Este no va a para ser... el nacimiento en diciembre, para ponerle en el arbolito. Ten, pa. Esta vez si no los pierdes... Pero ¿cómo lo sacarán completo? No sé, pero esto es mío. ¡Ma, vamos! ¡Vamos a bajar! Bueno, ma, ahí te quedas. Es que mira cómo se saca completo el musgo. ¿Y si se nos cae? ¿Qué pasa si lo hago más? ¿Se nos va a caer encima? ¿O qué? No creo. A ver, no importa. ¡Ah! ¿Cómo crees que sí? Uy. Sí va a salir. Sí salió. Ya lo quité ya. No hay problema, no hay problema. Lo tendremos que hacer a la antigua. Mira ese árbol. ¡Ay! Vamos a bajar por allá. Ya ni me acuerdo por dónde subimos y por Subimos dónde por bajamos. aquí, ahora vamos a bajar por allá. En mis tiempos rodábamos de aquí, Pero ahorita no quisiste rodar, te dio miedo. Voy a rodar otra vez. No. ¡Ay! Mejor lo voy a hacer al estilo diamante. Porque es Así. el estilo diamante. Es que mira, así de diamante no me caigo. Vente de este lado. ¡Diamante! Ven de este lado. ¡Ah! Ven de este ¡No, lado. que traigo el palo! Ven de este lado. Ven de este lado. ¡Ay! Cuidado porque mira, ahí hay un vidrio. Cuidado porque mira, ahí hay un vidrio. ¡Vidrio! ¡Ah, me voy al vidrio! Mira, ve caminando por ese tronco. Por acá, ven. Yo tengo una idea de cómo Ven. hacer la fogata. Ven. Iba a pedir auxilio. Auxilio. Ibas a gritar auxilio. Ay, aquí ya estoy más relajado. Porque aquí hay un árbol y si me caigo de este lado no hay problema porque hay un árbol. Mm. Ay, ay, ay. Cuidado, Lo cuidado. tendré que hacer al estilo diamante. Diamante. Fíjate que ahí al frente. Diamante. Sigo y sin bajarme más. ¡Ah! Me iba a caer. Cuidado. Ya llegaste. Estaba haciendo eso para hacer como volar. Ay. Los otros palos y el mío. Y el mío. A ver, podemos tomar uno aquí. Toma aquí uno. No, vamos a por él. No, es que ahí lo dejamos. No, ya encontré el mío. Lo encontré. Era... ¡Ay! Oye, le digo que con precaución. Porque mira,
Si tú te vas, ya no hay manera de que te atranques y vas a ir a dar hasta allá. Rodando. Entonces, ¿te suelto o te vas solito? Me sueltas, suéltame. Vas a estar enfrente porque Galiel va a rodar. No, porque va a rodar encima de mí. Ya te. ¿Por dónde? Pero como nos bajamos, hicieron un vibrador. Ok. ¡No! Está para arriba. ¿Y cuál es para el abajo? Nos va a subir. Esa es la que nos lleva. La mejor por acá. ¡Caballo! ¿Seguimos subiendo o no? ¿Por qué? ¿Y por acá? Seguimos, pero no sabemos a dónde nos lleva este lugar, este camino. Les digo a mis papás que nos llevan más para arriba y yo, porque miren, si ven en la cámara, ahí está, donde subimos. No, pues por acá. Bueno, vamos a darle una vuelta. Pero sí. Oye, Sweetie, me molestó. Miren, por acá vamos a seguir y aquí hay un perrito. No sé quién es ese perrito. ¿Y ese perro de quién es? Y ahí es para allá. Que ya nos baja. No, ahí está más seguro para bajar. No, por ahí no podemos ya bajar. No que nos expusimos. Ya nos perdimos. Oye, pero si está bien rara el agua, si está limpia, se convierte en sucia. No, no se convierte en sucia, sino que está encima de la tierra, por eso se ve café. Pero no está sucia. No. ¡Me voy a meter a nadar! No, porque mira, hay patos. ¿Qué pasa si me meto con los Con patos? los patos y te dicen, ahora eres uno de nosotros. ¿Y qué? Y ya te quedas a vivir con los patos. ¿Quieres vivir con los patos? Y yo me agarro tu mano y me llevas. No, pero no, porque tú te vas a meter solito. Entonces yo te meto primero y ahí te quedas. Con los patos. Sigamos. Por ahí me quiero meter a nadar, pero mamá no me deja. Perrito, no te bajes. No te bajes. No, se baja el chico. Mira, ahí están más. ¿Qué pasa si te empujo y te vas a... ¿Eres la mujer pato? ¿Quieres que me haga la mujer pato? Solo vas a decir cuac, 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 cuac. Ajá. Y si hacemos el idioma pato, cuac, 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 cuac. cuac, cuac. Adiós. Aquí termina este video. Adiós.